Nai tongnai jotoni khapni tak tei bukhuk songno tinini kwtal video o norokno ang lamsogo, tamni hwnkhe norok ani video no first to last skip khlaiwi norok kaham khe nai tongjadi. Khe khapni tak tei bukhuk song tini norokni bagwi belai nangkukmani kokthai tubui phaikha, Jisu se mwthangwi tisanai. Khe khapni tak tei bukhuk song chini langmano, chini sakno Jisu se mwthangwi tisanai. Hani bagwino khapni tak tei bukhuk song. Hani bagwino chwng swngcharo kwthang tongsani chwng sabono poito khlainani nang. Hani bagwino o kokthairokno ang tini norokni thani o tubui phaikha. Khe norok ani video no chajagwi tongkha hwnkhe to ang tei kunu sanani kwrwi khe norok ani video no nailaijadi. Hwnkhe ang norokni bagwi porinai. Ang aswk kok kwbang poriglak. Just thaisa thainwi nangmani kokno simingsa ang porinai, khapni tak tei bukhuk song. Ang porinai. Hai khe Jisu bono hai hwnwi saka, "Ang'-no mwthangwi tisanai, ang'-no kwthang khe tonnai. Ano poito khlainai borok bo thwi phano thangnai." Hwnkhe khapni tak tei bukhuk song, oro Subrai Jisu Khristo tamo saka? Hai khe Jisu bono hai hwnwi saka. Jisu sabono saka hwnkha hwnkhe oro kaisa bo Lasarno bo, Lasar wngkha Jisuni kaisa belai kheno khachuksa borok tongmani swngcharo. Hani bagwi o Jisu hayungo phaiphuru bo tamo bini kaisa khachuksa borok hwnkhe Lasar tongmani. Hwnkhe bini bukhuk song Martha bai Miriam. Tamo hai khe hwnwi saka borokno. Jisu borokno hai hwnwi saka, "Ang'-no mwthangwi tisanai." Lasar thwikha, hai phano tamo o Martha bai Miriam Jisuno mwthangwi tisanai hwnwi poito khlaini bagwi bo o kokno ma saka. Sabo saka? Jisu. "Ang'-no mwthangwi tisanai. Ang'-no kwthang khe tonai." Jisuno mwthangwi tisanai, bono kwthang khe bo tonai. Khapni tak tei bukhuk song, khe tabuk chwng sabono poito khlainani nang? Ano poito khlainai borok bo thwi phano thangnai. Jisuno poito khlaiwi tongkha hwnkhe bo tamo thwi phano thangnai. Tamni hwnkhe chwng chini sak thangnai, phiyaba phola bo jaga tongnai, hwnkhe Jisu bai tongwinai. Chini sak hwnkhe o ha-o no ha wngwi thangnai, je Bible ni mote hwnkhe phola hwnkha hwnkhe Kaitor bai tongwinai. Khe khapni tak tei bukhuk song tini obono kaisa ang norokni thani o mwthangjaknani kokno saka. Khe khapni tak tei bukhuk song norok oro bujidi, ang to kunu aswk taina phaina borok bo ya, obigoto borok bo ya, ang je Bible o swijak nukmani ang o kokno no saka, khapni tak tei bukhuk song samani chaya tongkhe ba nakardi, chamani tei khe ba norok teibo support khlaidi, aswkno hambai.